Hanoin maka Pastora Lucy, ho ninia tradutór maka Gelara Marques. Tempu nafatin. So, let's pray for them. Ita halo orasaun ba sira. Ita mós halo orasaun ba ita-nia an, ita bele sai prontu, husu Maromak hodi labele ajuda ita hodi ita labele dukur, labele sai kole. Mai ita halo orasaun. Maromak, ami agradese ba Ita-Boot, ba Ita-Boot ke di'ak ba loron ohin ida-ne'e. Iha momentu ida-ne'e, Señór, ami atu simu bensaun husi Ita-Boot ninia liafuan, ami atu rona ba Ita-Boot ninia segredu ba loron ohin nian liuhusi Mama Mura, ne'ebé mak Ita-Boot prepara ona, ne'ebé mak Ita-Boot hato'o ona Ita-Boot nia segredu ba nia hodi hato'o fila fali ba ami hodi ami bele hatene Ita-Boot ninia segredu, Jesus. Hamutuk ho Zezé, Señór, Zezé maka sei tradutór ba nia, Señór, ami hotu ne'ebé mak iha ne'e, ami barak maka sei rona husi Zezé, Jesus. Husu Ita-Boot nia matenek ba nia, husu komprensaun, halo nia hodi nia sira na'in-rua bele la'o hamutuk hodi hato'o Ita-Boot ninia liafuan ba ami hotu ne'ebé mak iha fatin ida-ne'e, Señór. No mós ba ami hirak ne'ebé mak atu rona, Jesus, ami husu Ita-Boot mai hamutuk ho ami, fó forsa ba ami, hasai matan-dukur hotu iha ami, hasai kolen hotu iha ami, halo ami sai fuan ne'ebé mak kontente hodi simu Ita-Boot nia liafuan ba loron ohin ida-ne'e. Obrigadu, Jesus. Ho Jesus naran hamutuk ho Espíritu Santu ita halo orasaun. Amen. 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 Bom dia a todos. Good morning. Good morning, everybody. Bondia, ema hotu. Good morning, everybody. Bondia. Bondia. How are you today? Imi di'ak ka lae ohin loron? Amen. Amen. We thank God for today. Ita agradese Na'i Maromak ba loron ohin. Because He has given us another day. Tanba Nia fó ba ita loron ida tan. So that we can come into His house, Atu ita bele mai iha ninia uma. Worship together, Adorasaun hamutuk. And receive the blessing of God. No simu Na'i nia bensaun. I want to trust that we are already been blessed. Ha'u fiar katak ita hotu simu ona bensaun. We had a great time of worship. Ita iha tempu ne'ebé furak loos hodi adora. We had a great time of prayer. Ita iha tempu furak hodi halo orasaun. So I want us to give a clap to Jesus. Entaun, agora ita basa liman ba Jesus. So today, my name is Lucy Wanjau. Ohin loron, pastora nia naran Lucy Wanjau. I am married to one Mr. John Wanjau. Nia kaben ho mane ida naran John Wanjau. And we have one son called David Shepherd. Sira iha oan ida naran Bibi-atan David. And who is back in Kenya. We come from Kenya. Ne'ebé mak hela agora daudaun iha Kenya, sira husi Kenya. We are here for now almost 4 years. Next month in August, we'll be in Timor for 4 years. Sira iha ne'e, fulan oin mai tan iha Agostu sira halo kompletu ba tinan haat iha Timor. And we thank God that He has been faithful for all those 4 years. No ami agradese Na'i Maromak tanba Nia fiél durante tinan haat ne'e nia laran. We love Timor. Ami hadomi loos Timor. We love the people of Timor. Ami hadomi ema Timor. The more we stay in this land, the more we love the people. Semakin ami hela iha nasaun ida-ne'e, rai ida-ne'e, ami hadomi mós semakin ami. The more we visit places, the more we love the land and the people. Bainhira ami kontinua vizita fatin sira, ami hadomi mós komesa aumenta ba beibeik. I think a week ago we were in Suai. Ha'u hanoin semana rua liubá ami iha Suai. And we got to love even Suai all the more. Sorry? We love Suai, even we got to love Suai. Sira mós bá ne'ebá mós sira sente hadomi boot ba munisípiu Suai ne'ebá. And today we are happy to have some people from Same. No ohin loron ami mós kontente hodi ema balun, haree ema balun husi Same. Baucau. Husi Baucau. Manufahi. Husi Fahi-Manu. Isn't our God good? Ita-nia Maromak di'ak ka lae? Isn't our God good? Ita-nia Maromak di'ak. Our God is good. Hallelujah. Di'ak. He is a good God. Nia Maromak ne'ebé di'ak loos. And I love Him so much. No ha'u hadomi Nia loos. Do you love Jesus? Ita-boot hadomi Jesus? Ask your neighbor, do you love Jesus? Husu ita-nia belun, hadomi mak Jesus ka? I love Jesus so much. Ya, ha'u hadomi Jesus, ha'u hadomi. Because He loved me first. Tanba Nia hadomi uluk ha'u. And He looked for me No Nia buka ha'u. When I was lost. Bainhira ha'u lakon. And he brought me into his kingdom. Ho nia lori ha'u ba fali nia reinu. Where there is joy. Iha ne'ebé sempre iha kontente. Do you know what the Bible says? Ita-boot sira hatene ka lae saida maka Bíblia dehan? The Bible says, Bíblia dehan, the kingdom of God Reinu lalehan nian, it's not just about eating and drinking. Ida-ne'e la'ós kona-ba han, hemu to'o kabun tasak. That means it's not just about the worldly pleasures. Ne'e la'ós kona-ba buat mundu nian de'it. But it is about joy Maibé ne'e kona-ba kontente and peace pás in the Holy Ghost, in the Holy Spirit. Iha Espíritu Santu nia laran. Joy, righteousness, Lia loos, sai loos, moris loos, kontente. Happiness, and in the Holy Spirit. No iha Espíritu Santu. So when you are happy, Entaun, wainhira ita kontente, you are living the kingdom of God. Ita moris hela iha reinu lalehan. Because the kingdom of God is about joy. Tanba reinu lalehan nian mak kona-ba haksolok de'it. It is not about sorrow, it's not about sadness. Ne'e la'ós kona-ba tristeza, buat ne'ebé halo ita moras. The kingdom of God is about joy. Reinu lalehan ne'e kona-ba buat ne'ebé kontente. And true joy is not very common in the world. No kontente loloos ne'e ita labele hetan iha mundu ida-ne'e. By the way, did you know why we have comedy? Maibé imi hatene ka lae, imi iha buat kómiku ruma? Why we have comedy Tanba saida mak ita ema ne'ebé kómiku is because people have no joy from within. Tanba ema la iha kontente iha sira-nia laran. Joy, haksolok. Ya. La iha haksolok iha sira-nia laran. So they look for something to bring joy to them. Entaun sira buka buat ruma, halo buat ruma hodi halo sira sai kontente. That's why people do comedy. Is a big industry in the world we are living. Tanba ne'e maka ema halo kómiku ne'e. Indústria ne'ebé boot iha mundu maka kómiku mós tama hotu. Which is having billions of money. Ne'ebé maka iha osan ne'ebé biliaun ba biliaun. Just for people to find some moment of joy. Iha hodi halo ema balu iha momentu, hetan momentu balu hodi hetan kontente. Just one moment of joy. Momentu ida de'it hodi hetan. People pay to find one moment of joy. Ema selu hodi hetan momentu balu de'it hodi hetan kontente. But can I tell you something? Maibé bele ka lae ha'u dehan ba imi? When you have Jesus, Bainhira ita iha Jesus, you don't need to pay to find joy. Ita labele selu tan hodi hetan kontente. There is joy from within. Sempre iha kontente iha laran hela. And there is joy when you fellowship with your fellow believers in Christ. Ne'e sai kontente bainhira halo habelu hamutuk ho ita-nia kolega sira iha Kristu. Because the kingdom of God is about joy. Tanba reinu Maromak nian ne'e kona-ba kontente. And it's also about peace. Maibé ne'e mós kona-ba pás. And also about righteousness. Mas mós kona-ba lia-loos. Hallelujah! Glory. I feel like I'm boiling now. Ha'u sente hanesan ha'u Boil. Done? Oh, tasak ona. Like I'm boiling. The water is boiling. Like the water is boiling. You know, boiling inside. That is the word. Sorry. So today we are going to talk about the paradox of the kingdom of God. Entaun, ohin loron ita sei ko'alia kona-ba paradoksu ou kontraditóriu, kona-ba reinu lalehan. I will explain to you what is paradox. Ha'u sei esplika ba ita-boot sira paradoksu ne'e mak saida. But we are talking about the paradox of the kingdom of God. Maibé ita sei ko'alia kona-ba paradoksu, kontraditóriu husi reinu lalehan. And the first question we are asking ourselves, what is a paradox? Entaun, perguntas primeiru ita husu ita-nia an mak saida mak paradoksu? A paradox Paradoksu ne'e is a situation ne'e situasaun ida or statement ou statement ida that is true, ne'ebé maka loos, though it is contrary to normal logic or common sense. Mezmu ke nia kontráriu ho lójika normál sira ou statement normál sira. Yeah, or common sense. Ou buat ne'ebé mak komún. Something that you try to figure out, you try to think about, it is not making sense. Buat ruma ne'ebé ita koko atu fó sai ou ko'alia sai ne'e hanesan dala ruma la lójika. I will give you example so that you understand. Husik ha'u fó ezemplu ida hodi ita-boot sira bele komprende. One example is a state, I will give two statements. Ha'u sei fó ba ita-boot sira statement rua. A statement that is saying, cheap is expensive. Statement ida ne'ebé maka dehan cheap. Cheap is expensive. Baratu maka karun. Baratu maka karun. Cheap is expensive. Oke, saya komprende. Dia understand. Oh. Baratu maka karun. Thank you. So that's a statement. Cheap is expensive. Baratu maka karun. Does that make sense? Ida-ne'e tama ulun ka? Hah? Tama ulun? Lae. Yeah, it's a paradox. That's why it doesn't. Ida-ne'e paradox. No more logic cannot understand. Tanba ne'e mak ho lójika normál ita labele komprende. Because it is a paradox. Tanba ida-ne'e kontraditóriu. And what that means, No ida-ne'e katak saida? I think the other day we were talking with Abai. Yeah. And we were talking about this. Iya, loron seluk, loron ida ami ko'alia ho maun Abai kotuk. Sometimes you can buy something cheap. Dala ruma ita bele sosa buat ruma ne'ebé la karun. Because you don't want to spend a lot of money. Tanba ita lakohi gasta osan barak. But that cheap thing does not last long. Maibé buat la karun ne'e, ne'e la hela kleur. So you keep buying many things. Ita kontinua hodi sosa buat barak. So at the end of it, it is expensive because you buy many things and many times. Entaun, to'o ikus ita haree hanesan sai karun fali tanba ita sosa hela de'it, sosa hela de'it no barak. So what you bought is cheap, Entaun buat ne'ebé ita sosa ne'e la karun. But it's expensive at the end of the day. Maibé iha loron ikus nia sai karun. Because you have to keep buying many and buying a lot. Tanba ó tenke sosa tan, no sosa barak liután. That's a paradox. Then, Ida-ne'e paradox. I will also give another statement. I want us to understand. No ha'u mós sei fó statement ida tan, ha'u hakarak katak ita-boot sira, ita hotu ne'e bele komprende. The other statement is that less is more. Entaun, statement ida fali maka dehan menus, ida la natoon maka barak liu. Yeah, less is more. La natoon mak barak. Uitoan mak barak. That's also is a paradox. Ida-ne'e mós kontraditóriu ida. Can you see? Are you understanding what I'm saying? Imi komprende, imi haree ka lae, imi bele komprende saida mak ha'u esplika, ha'u ko'alia? Less is more. This is one of the paradoxes we find in the Bible. Ida kontraditóriu ida-ne'e mak dala barak ita hetan iha Bíblia. La natoon maka barak. Like, for example, when God was sending people to war, when Gideon was sending people to war. Hanesan ezemplu, bainhira Maromak haruka ema atu bá halo funu, hanesan panglima ida Maromak haruka Gideon bá halo funu. And he tells him to minus, to hamenus the number of soldiers. Entaun, Maromak komesa dehan ba Gideon, hamenus tan ita-boot nia soldadu ne'ebé atu bá funu. And they are going to meet a great army, to fight a great army. No loloos, iha funu ne'e sira atu bá hasoru ema soldadu ne'ebé, inimigu ne'ebé boot loos. And God uses those few Entaun, Maromak uza sira ne'ebé uitoan to fight his battle. hodi manán. So that means less is more. Ne'e katak, in the eyes of God, less is more. So that's also a paradox. Ida-ne'e mós kontraditóriu ida, iha Maromak nia matan uitoan maibé barak. The last example I'm going to give. Ezemplu ikus mak ha'u sei, ne'ebé ha'u sei fó tan mak. We are going to read from Matthew chapter 10. Ita sei lee Mateus kapítulu 10. Matthew chapter 10. We read verse 34 to 37. Ita lee husi 43. And then I will explain how that is a paradox. Oh, 34, sorry, 34 to 10, 34 to 30. The verse 35 and 36 Iha versu 35 no 36. is a paradox because Ida-ne'e kontraditóriu tanba we know that Jesus is the Prince of Peace. Tanba ita hatene katak Jesus maka pás ninia boot, ninia hun. And we also know that God is peace. No ita mós hatene katak Maromak maka pás ne'e rasik. And then verse 35 says, Depois iha versu 35 dehan tan. I have not come to bring peace. Jadi ha'u la mai atu lori pás ba imi, dame ba imi. It does not make sense. Ida-ne'e la tama ulun. He is the Prince of Peace. Nia maka Na'i ba dame. And then he says, I have not come to bring peace. Depois nia dehan tan ba ita dehan ha'u mai la'ós atu lori dame. But we thank God that verse 37 explains. Maibé ita agradese Na'i Maromak tanba iha versu 37 esplika ne'ebá. Jesus says, whoever loves me, who loves their mother, their father more than me, Jesus dehan ema ne'ebé hadomi sira-nia inan-aman liu fali ha'u, or their child, ou hadomi sira-nia oan, they are not worthy of me. Sira la merese sai ha'u-nian. So the paradox is there. Entaun, kontraditóriu ne'e iha ne'ebá. But the truth is also there. Maibé lia-loos mós iha ne'ebá. So those were just examples. Today I want us to consider four paradoxes. Entaun, ida-ne'e maka ezemplu balun de'it ne'ebé fó. Ohin loron ha'u hakarak ita esplika kona-ba buat kontraditóriu haat. When I have another opportunity to preach, I will talk about others. Ou se karik iha oportunidade tan, ha'u sei ko'alia tan, komenta tan seluk. One of the most interesting paradox of the kingdom of God Buat ne'ebé interesante liu kona-ba kontraditóriu ba reinu lalehan nian mak is found actually in that same verse that we have talked about. Ida-ne'e ita mós hetan iha versu hanesan ne'ebé ita foin Or the chapter, but in verse 39. Iha versu kapítulu hanesan, nafatin maibé iha versu 39. It says, "To lose is to gain." Iha ne'ebá dehan hodi lakon maka hodi hetan. Yes, to lose is to gain. Dehan katak paradoksu ne'ebá kontraditóriu dehan hodi lakon maka hodi hetan. Let's read verse 39, all of us. Mai ita lee versu 39. Verse 39, let's read all of us. Mai ita hotu lee hamutuk. 30. Sei lakon fali nia moris, no nia ne'ebé lakon nia moris tanba ha'u-nia naran sei hetan fali nia moris. Amen. Amen. We can also read Matthew 16, verse 24 to 26. Ita mós bele lee hakat ba kapítulu 16, versu 20, 20, 24. 24, 16. And to 26. To'o 24, 25 no 26. Okay, ida, rua, tolu. Depois, Jesus dehan ba nia estudante sira: Sé mak hakarak tuir ha'u, nia tenke iha nia an, lori nia krús tuir ha'u. Tanba ema ne'ebé hakarak salva nia moris, sei lakon nia moris ne'e. No ema ne'ebé lakon nia moris tanba ha'u-nia naran, sei hetan fali nia moris ne'e. Tanba ida ne'e iha folin saida ba ema, se nia manán mundu tomak, maibé lakon nia moris? Ka ema bele fó saida ba nia troka nia moris? Amen. Amen. The common sense in this world Buat ne'ebé komún, ne'ebé iha mundu ne'e, ne'ebé tama ita-nia ulun, is to gain. Ne'e maka hodi hetan. We always want to gain something. Ya, biasa buat ne'ebé tama ita-nia ulun mak ita sempre hakarak atu hetan, hetan. Nobody wants to lose. Laiha ema ida mak hakarak atu lakon. Because if using our common sense, Tanba tuir ita-nia komprensaun jerál, when we gain, bainhira ita hetan, our lives get better. Ita-nia moris ne'e kontinua sai di'ak tan. Amen. Amen. That's why even when we are in school, Tanba ne'e maka bainhira ita iha eskola, we want to gain, ita hakarak hetan, go to the next level, hakarak bá iha level then tuirmai, even go to the next level. Hakarak bá tan nivel tuirmai. When you have something, Bainhira iha buat ruma, you want to keep increasing, ó hakarak kontinua aumenta tan, especially the material things of this world. Espesiál liu iha buat materiál hotu ne'ebé iha mundu ida-ne'e. The common sense of this world Buat komún iha mundu ne'e is that we take good care of our lives, ne'e maka hodi ita kontinua kuidadu ita-nia moris, make better our lives by our own strength. Halo ita-nia moris sai di'ak liután ho ita-nia forsa rasik. And it's about self. No ida-ne'e kona-ba ita-nia an de'it. Just us. Kona-ba ita de'it. But Jesus comes here and says, Maibé Jesus mai iha mundu no dehan ba ita, if you want to gain life, se karik ita-boot hakarak hetan moris, you must lose. Ita tenke lakon lai. The mathematics of God Na'i Maromak nia matemátika is that in losing, ne'e katak iha lakon, you gain. Ne'e maka oportunidade hodi ó hetan. In denying yourself, Liuhusi nega ita-boot nia an, you gain. Ita hetan ita-nia an. And this is something that the world does not know. No ida-ne'e maka buat ruma ne'ebé mundu la hatene. This is something that can only be understood by the Holy Spirit. Ida-ne'e buat ruma ne'ebé só de'it bele komprende liuhusi Espíritu Santu. That true life, Katak moris loloos, purpose, objetivu loloos, fulfillment halo kompletu in the kingdom of God, iha Na'i Maromak nia reinu laran. It comes through self-denial. Ida-ne'e mai liuhusi nega ita-nia an. When we talk about self-denial, Bainhira ita ko'alia kona-ba nega, what are we talking about? Saida, ita ko'alia kona-ba saida? We are talking denying ourselves Ne'e ita ko'alia kona-ba nega ita-nia an, of our self-centered life ita-nia moris ne'ebé maka iha sentru liu, and surrendering our life no entrega ita-nia moris to God. ba Na'i Maromak. We reject our self-ambitions. Ita rejeita ita-nia ambisaun sira. We reject our self-thinking. Ita rejeita ita-nia isin-lolon nia hanoin sira. We reject our self-seeking. Ita rejeita ita-nia isin-lolon ne'ebé buka, buka, buka. And we surrender our lives to God. No ita entrega ita-nia moris ba Na'i Maromak. When we surrender ourselves to God, Bainhira ita entrega ita-nia moris ba Na'i Maromak, God gives us His will, Na'i Maromak fó ba ita ninia hakarak, His purpose, ninia objetivu, His fulfillment, ninia planu ne'ebé halo kompletu, And this only makes us better. No ida-ne'e maka só halo ita di'ak liután. So Jesus said, if you want to find your life, Entaun Jesus dehan, se karik ó hakarak hetan ó-nia moris, if you want to gain in your life, se karik ó hakarak hetan iha ó-nia moris ne'e, lose it. Tenke lakon. Lose the things that are important to you. Lakon buat hotu ne'ebé importante ba ita-boot. Paul in Philippians. Let's read Philippians chapter 3. Mai ita bá lee iha, Paulo hakerek iha Filipe kapítulu, mai ita bá lee iha Filipe kapítulu 3, Verse 7 and 8. Versu 7 no 8. Philippians 3 verse 7 and 8. Filipe kapítulu 3 versu 7 no 8. Do we have it? Hetan ona? Maibé, ida, rua, Ida, rua, tolu. Maibé, buat sira ne'ebé uluk ha'u hanoin iha folin, agora ha'u sura nu'udar folin-laek tanba Kristu. Ne'e duni, ha'u sura buat hotu nu'udar folin-laek, tanba folin boot liu, tanba koñese ha'u-nia Na'i Kristu Jesus. Tanba nia mak ha'u lakon buat hotu, no sura buat hotu. Amen. If you read the verses before you get to those ones, Se karik ita lee versu primeiru, husi primeiru antes ita to'o iha ne'e. Paul is talking about his achievements Paulo as a person. Paulo ko'alia kona-ba ninia buat hotu ne'ebé nia hetan ona nu'udar ema umanu. He's talking about how he was an Israelite. Nia ko'alia kona-ba oinsá mak nia ne'e maka ema Israel oan ida. That was something very important. Ida-ne'e buat ne'ebé importante loos. He was of the tribe of Benjamin. Nia husi suku Benjamin nian. He was a Hebrew. Nia ema hebreu. And he was also a follower of the law. Nia mós ema ne'ebé husik ki'ik kedan tuir lei, moris tuir lei. And he was even very, very badinas, very zealous. Nia badinas loos. For the law, for his church. Kona-ba, that time, nia igreja, iha tempu ne'ebá nia sai badinas loos ba iha igreja. He was even persecuting Christians. Entaun nia maka iha momentu uluk nia fó persegisaun ba kristaun. And he was saying, "I am a person who followed the law." No nia dehan ha'u maka ema ne'ebé tuir ona lei sira. I would be called righteous according to the law. Tuir lei ema sei bolu ha'u maka loos, moris loos ona. But now he gives a testimony. Maibé agora iha ne'e nia fó testemuña. He said, "When I met with Jesus, Nia dehan bainhira ha'u hasoru malu ho Jesus, all these accomplishments, buat hotu-hotu ne'ebé ha'u atinje ona, all these achievements, buat hotu-hotu ida-ne'e, they became nothing to me." Sira la sai buat ida ba ha'u, sai lixu de'it. My good status in the society, Ha'u-nia imajen di'ak iha sosiedade, my good accomplishments, ha'u-nia atinje sira ne'ebé di'ak, they became nothing. Sira la sai buat ida tan. I lost them. Ha'u lakon sira hotu. Why? Tanba saida? So that I can gain Atu nune'e ha'u bele hetan the knowledge koñesimentu in Christ Jesus. Iha Kristu Jesus. I want to know Jesus. Ha'u hakarak hatene Jesus. I want to know him in his righteousness. Ha'u hakarak hatene nia, nia lia-loos. Because in knowing him, Tanba liuhusi hatene nia, that's where I find my purpose. Iha ne'ebá mak ha'u sei hetan ha'u-nia objetivu. That's where I find my peace. Iha ne'ebá mak ha'u hetan ha'u-nia pás. That's where I find my joy. Iha ne'ebá mak ha'u hetan ha'u-nia kontente. That's where I find my fulfillment. Iha ne'ebá mak ha'u sei sai kompletu liután. So everything to me Entaun buat hotu-hotu ba ha'u is a loss. Ne'e lakon. But this is the paradox. Maibé ida-ne'e kontraditóriu de'it. You may think you are losing, Maibé dala ruma ita hanoin katak ita lakon, but ne'e, you are gaining. Maibé tuir loloos ita simu fila fali. Hallelujah. Aleluia. Paul may have said that he lost many things, Paulo dehan, nia bele dehan katak ha'u lakon ona buat barak. But he also gained much more. Maibé nia mós simu barak liután. He became an apostle of Jesus Christ. Nia sai apóstolu ba Kristu Jesus. He became a carrier of the gospel. Nia sai ema ne'ebé maka lori evanjellu. Today we read many, many, many letters of him in the Bible. Ohin loron ita lee livru, letra barak iha Bíblia. Today is our great encouragement. Ohin loron maka ita-nia korajen ne'ebé maka boot. His is a great testimony for us. Nia maka testemuña ne'ebé boot liu ba ita. Because he lost Tanba nia lakon so that he can gain. Atu nia bele hetan fali. So as believers, Entaun, nu'udar fiar-na'in, sometimes we have to lose. Dala ruma ita tenke lakon duni. God calls us to lose. Maromak bolu ita hodi lakon. So that we can gain. Atu ita bele hetan. Amen. Sometimes we lose friends. Dala ruma ita lakon kolega. Sometimes we lose family. Dala ruma ita mós bele lakon família. There are people who don't want us because we have become Christians. Tanba ita sai kristaun, iha ema ne'ebé lakohi ita. Sometimes we lose job opportunities. Dala ruma ita mós lakon oportunidade ba servisu. There are some jobs that we will not do. Iha servisu balu ne'ebé ita sei labele halo. We will not bribe to get a job. Ema sei la simu ita hodi hetan servisu. So you will not bribe, give money. Oh, ema sei, bainhira, ema sei la, ita You will not give money so that you can be given a favor of a job. Ita sei la fó osan hodi ema bele laran luak ba ita hodi fó servisu ba ita. There are many things we lose. Iha buat barak ne'ebé ita sei lakon. And sometimes it feels like actually we have lost. No ida-ne'e dala ruma ita sente hanesan ha'u lakon ona. But I want to encourage you. Maibé ha'u hakarak fó korajen ba ita. Whatever you are losing for the name of Christ, Buat saida de'it ne'ebé ita lakon tanba Kristu Jesus nia naran. Whatever you are losing for the sake of your salvation, Buat saida de'it ne'ebé ita lakon tanba de'it ita-nia salvasaun. You are gaining in the kingdom of God. Amen. In due time. Hallelujah. It's a place, good place to say amen. Say amen. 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 Iya. Whatever you are losing for the sake of Christ, Buat saida de'it ne'ebé ita lakon tanba Kristu, you are gaining. Loloos ita simu hela. In the name of Jesus. Hodi Jesus Kristu. Hallelujah. Amen. What are you losing for the sake of Christ? Entaun, saida mak ita lakon hodi tuir Kristu? Tanba Kristu. Saida? Do you feel that you have lost your friends? Ita sente ka lae katak ita lakon ita-nia kolega? Sometimes family members. Dala ruma ita-nia membru família sira. Some relationships. Ita-nia relasaun balu. Some opportunities. Oportunidade balu. For the sake of Christ, Tanba de'it Kristu, you are gaining. Ne'e loloos ita simu hela. Amen. In due time, when the time of God comes, Iha tempu ne'ebé loloos, Na'i Maromak nia tempu loloos mai, you will give a testimony like Paul. Ita sei fó testemuña hanesan maun Paulo. And you will say, No ita sei dehan iha tempu ne'ebá, whatever I lost, Buat saida de'it ne'ebé ha'u lakon, I have gained more. Ha'u mai no hatene ona katak To the glory of God. Ba Kristu ninia glória. That is something the world cannot understand. Ida-ne'e buat ruma ne'ebé mundu labele. But this is what Christ calls us to. Maibé ida-ne'e maka objetivu loloos ne'ebé Kristu bolu ita hodi halo. When I was a young believer, Bainhira ha'u sei sai fiar-na'in ne'ebé joven, because of my salvation, Tanba ha'u-nia salvasaun, I lost an opportunity Ha'u lakon oportunidade balu to go to America. Ba iha, hodi ba nasaun Amérika. But we needed to do some backdoor things, bribing things. I sira tenke halo buat ruma. Because there was a lot of corruption in our nation. Tanba iha tempu ne'ebá iha sira-nia nasaun ne'e korrupsaun nakonu. And as a Christian, I felt I cannot do through a process that is corrupt. Entaun nu'udar kristaun nia lakohi atu halo maneira ne'ebé maka husi kotuk-kotuk hanesan ne'e mak korrupsaun sira. And I said, No nia dehan, if it is God's will, Se karik ne'e Maromak nia hakarak, one day I will serve outside. Loron ida ha'u sei serví iha liur. But I will go in the right way. Maibé ha'u sei bá iha maneira dalan ne'ebé loos. And people could not understand. No iha tempu ne'e, no ema sei labele komprende. You know, people like going to America. I imi hatene ka lae, ema barak iha tempu ne'ebá no agora mós ema gosta liu atu bá nasaun Amérika. And here you have an opportunity to go. No iha ne'e, imi sempre iha oportunidade hodi bá iha Amérika. And you say no. No ita sei dehan lae. People will say that you are mad. Ema sei dehan katak nia ne'e bulak ona. You are not thinking rightly. I ó la hanoin buat ne'ebé di'ak. So I decided to lose that one. Entaun ha'u deside hodi lakon oportunidade. But God has good plans. Maibé Maromak nia iha planu ne'ebé di'ak. God's plan was to come and serve in Timor-Leste. Maromak nia planu mak hodi ha'u mai iha Timor. And that's where I find my joy. No iha ne'ebá maka ha'u hetan ha'u. That's where I find my fulfillment. No iha ne'ebá maka ha'u halo Maromak nia planu sai kompletu. Because of the kingdom of God. Tanba Na'i Maromak nia reinu. And when I came here, No bainhira ha'u mai iha ne'e, when we came here, bainhira sira mai iha ne'e, we came in difficult times. Sira mai iha situasaun ne'ebé difisil. We did not need to bribe anybody. Ami labele atu. Bribe is giving money so that somebody can give you a favor. Sira la selu tan husi kotuk-kotuk hodi ema bele hatudu laran luak ba sira hodi sira bele mai iha ne'e. Why? Tanba saida? Because it is about the kingdom of God. Tanba ida-ne'e kona-ba reinu lalehan nian. Amen. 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 You can lose even a boyfriend or a girlfriend because of salvation. Entaun, dala ruma bele lakon doben Tanba de'it ita-nia salvasaun. So you go and tell your boyfriend or girlfriend, Entaun ita bá no dehan ba ita-nia doben, mane no feto, "I am born again, I am saved." Ha'u hetan salvasaun, ha'u moris hi'as fali ona. My life has changed. Ha'u-nia moris transforma. You and I are not walking in the same direction. Ha'u no ita, ita agora la iha diresaun ne'ebé hanesan. And this person will say, No ema ne'e sei dehan ba ita, "I don't want you." Ha'u lakohi ó. Because sometimes he wants some sexual favors that you cannot give him. Tanba dala ruma nia hakarak iha relasaun balu ne'ebé ita labele fó ba nia. Sexual relationship that you cannot give him. Relasaun seksuál ne'ebé dala ruma ita labele fó ba nia. And he says, "I don't want you." Depois nia komesa dehan ha'u la. And he goes and gets another girl. Depois nia bá no hetan tan feto seluk. And he posts on Facebook so that you can see. Depois nia tau iha Facebook, hodi ita-boot haree. To make you feel bad. Hodi halo ita sente And sometimes you can feel so bad and so painful. No dala ruma ita sente moras loos. And feel that you have lost. No sente katak ita-boot lakon ona. But let me tell you something. Deus, ha'u dehan ba ita-boot sira, ha'u dehan loloos ba ita-boot sira. Your gain will be greater. Ita-nia simu fila fali ne'e sei sai boot liu. God will give you somebody according to his purpose. Maromak sei fó ba ita ema ruma ne'ebé maka tuir nia objetivu. And together you will serve the purposes of God. Hamutuk imi sei serví Na'i Maromak ninia planu ne'ebé loloos. And you will enjoy life. No imi sei enjoy moris. Do not fear to lose. Labele ta'uk hodi lakon. Do not compromise as a Christian. Labele kompromisu nu'udar ema kristaun sira. Do not. Labele hanesan. What you lose, Buat ne'ebé ita lakon, you will gain. Ita sei hetan fali. And every day of our lives, No ita-nia moris loron ba loron, God calls us to deny ourselves. Na'i Maromak hakarak atu ita nega ita-nia an. Because there are those desires that are calling us. Tanba iha hakarak balun ne'ebé sempre bolu ita. That are taking us away from God. Ne'ebé maka dada ita, hasai ita husi Na'i Maromak. There are those desires Iha hakarak sira ne'ebé that are contrary to God. Ne'ebé kontráriu ho Na'i Maromak. And you have to keep saying no. No tenke kontinua dehan lae. There are some places you will be invited. Iha fatin balun ne'ebé mak sei konvida ita bá ne'ebá. But you will not go. Maibé ó sei labele bá. Because you know, Tanba ó hatene, going to those places, bá iha fatin sira hanesan ne'e, doing those things, halo buat sira hanesan ne'e, does not glorify God. Ne'e la glorifika Na'i Maromak. Maybe as joven you used to go to disco clubs where you dance and feel good. Dala ruma hanesan ema joven ida ita dala ruma sente di'ak hodi bá iha diskoteka hodi dansa dulas hanesan ne'e. You know, I see so many being advertised around where people just go and dance. Iha, nia hatene ka lae, ha'u haree iha joven barak iha ne'ebé mak sira sempre hakarak bá iha ne'ebá hodi. So your friends will invite you. Entaun ita-nia kolega sira dala ruma sira They say, "We used to go to these places." Sira dehan, "Mai ita bá iha ne'ebá fatin ida-ne'e." And you have to say no. No dala ruma ita tenke dehan lae. Because you know they do not glorify God. Tanba ita hatene katak buat sira-ne'e la glorifika. And you feel like you are alone. No ita sente hanesan ita mesak loos. Amen. Amen. So, that is one paradox. To lose Ida-ne'e mak kontraditóriu ida. Hodi lakon, mak hodi hetan. Amen. Amen. Another paradox Kontraditóriu ida tan, ou paradoksu ida tan, is that mak we have been freed, we have been made free, ita sai livre, ita liberta ona. But we are not free. Ita hetan livre ona, maibé ita la livre. Think about it. Hanoin kona-ba ida-ne'e took. Ita livre ona, maibé ita la livre. Freed, but not yet free. Not free. Free, but not free. Livre, maibé la livre. Hanoin took kona-ba ida-ne'e. Tama uluk dulu. It's a paradox. Maibé ne'e kontraditóriu ida, So to read this, to understand this, let's read Romans chapter 6. Hodi komprende ida-ne'e, mai ita lee Romans, ou Roma kapítulu 16. Romans chapter 16. Oh, Roma kapítulu 6, Sorry, versu 6:18 to 22. Romans 6, verse 18 to 22. Ajuda lee, ita lee hamutuk iha Roma kapítulu 6 versu 18 to'o 22. Amen, amen. The Bible says that we have been freed from sin. Entaun Bíblia dehan katak ita hetan livre ona husi sala. Actually, when we talk about the kingdom of God, Loloos wainhira ita ko'alia kona-ba reinu lalehan, we talk about freedom. Ne'e ita ko'alia kona-ba livre, liberdade. We are free. Ita livre. But the Bible says, Maibé Bíblia dehan, Though we are free, Mezmu ita livre, we are slaves. Ita atan nafatin. We are free, but we are also slaves. Ita livre, maibé ita saida? Atan. Before, we were slaves. Antes ne'e, ita atan ba pekadu. That's why we say we have been freed from our past. Tanba ne'e maka dehan katak ita livre ona husi ita-nia pasadu. But when we come to Jesus, Maibé bainhira ita mai iha Kristu, we become slaves of Christ. Ita sai atan ba Kristu. Being a slave means Sai atan ne'e katak that you obey your master. Ne'e katak obedese ba ó-nia patraun. And what this paradox means No, saida maka kontraditóriu ne'e nia signifikadu? is that the freedom we have received Ne'e katak liberdade ne'ebé ita hetan ona is not to do what we feel like doing. Ida-ne'e la'ós hodi halo buat ne'ebé ita sente ita hakarak atu halo. But it is freedom Maibé ida-ne'e liberdade that makes us free to please God. Ne'ebé mak halo ita sai livre hodi halo Na'i Maromak kontente. So you are free. Entaun ita livre. But not to do whatever you want. Maibé la'ós hodi halo buat ne'ebé tuir ita-nia hakarak. If you read the verses from the beginning of chapter 6, Se karik ita lee versu sira husi versu primeiru, Paul is bringing an argument. Paulo ne'e lori nia tau argumentu ida, argumentasaun ida. Because there are people who are saying, Tanba iha ema balu iha tempu ne'ebá sira dehan, because after Jesus, Tanba liu iha Jesus nia tempu, depois Jesus nia tempu, we live under the grace. Ita moris iha grasa nia okos. Because in the Old Testament, Tanba iha Antigu Testamentu, people followed the law. Ema sempre moris tuir lei sira. Don't and do, do and don't. Keta halo no halo no keta, keta. But after Jesus came, Maibé depois de Jesus mai, we entered into a time of grace. Ita bá tama iha tempu grasa nian. And the people were arguing. No, depois ema komesa halo argumentasaun. Now because we have grace, Depois sira komesa dehan agora tanba ita iha grasa, we can do whatever we want. Ita bele halo saida de'it, tuir ita-nia hakarak. Because the grace of God is sufficient. Tanba Na'i Maromak nia grasa ne'e sufisiente. But Paul here is saying, Maibé iha ne'e Paulo dehan, even if there is grace, mezmu ke iha grasa ba ita, even though we live under grace, mezmu ke ita moris iha grasa nia okos, we cannot continue sinning. Ita labele kontinua halo sala. Because what the grace has done, Tanba buat ne'ebé grasa halo ona, it has done what the law could not do. Nia halo ona buat ne'ebé lei labele halo. Because the law Tanba lei could not make people to follow God. Nia labele halo, sei nunka bele halo ema atu tuir Maromak. Though they had the law, Mezmu sira iha lei, they kept on sinning. Sira nafatin kontinua halo sala. They kept on sinning and coming to God. Sira kontinua sala, depois fila ba Maromak. God punishes them. Maromak fó kastigu ba sira. They come to God. Sira mai fali ba Maromak. And so the grace, No grasa, which is through the sacrifice of Jesus Christ, ne'ebé maka liuhusi Kristu Jesus nia sakrifísiu, came to destroy the power of sin. Ne'e, nia hodi estraga, destroy So that sala nia poder. Sin has no power in us. Atu sala labele iha poder tan iha ita-nia an. Sin has no power in us because God transforms even our conscience, even within. Entaun sala la iha poder tan iha ita-nia laran, tanba Maromak transforma ita-nia konsiénsia. And we receive grace to follow God. No ita simu grasa ne'e hodi tuir Kristu. So even though we are under the grace of God, Entaun mezmu ita moris iha grasa nia okos, we cannot keep on sinning. Ita labele kontinua hodi halo sala. But what we do Maibé buat ne'ebé ita halo mak, is that we receive the power of God ne'e maka hodi ita simu Maromak nia poder, forsa, to walk and to do His will. Hodi la'o no hodi hala'o buat ne'ebé tuir nia hakarak. So we are delivered from the slavery of sin. Entaun, Maromak liberta ita husi atan ba sala. And brought into the slavery of doing the will of God. No lori ita bá sai fali atan hodi halo tuir Maromak nia hakarak. Though we are free, Entaun, mezmu ita livre, we are not free. Maibé ita la livre. And this freedom also No liberdade ida-ne'e mós helps us to choose ajuda ita hodi hili what is important buat ne'ebé importante liu in the kingdom of God. Iha reinu lalehan. Let's read in 1 Corinthians chapter 10. Mai ita lee iha livru 1 Korintu, kapítulu 10. And we are going to read, 1 Korintu kapítulu 10. We read verse 23. Ita sei lee versu 23. Verse 23, and then we'll read something, we will read later. Okay, are we there? Ita lee versu 23. First Corinthians chapter 10, verse 23. Are we there? Ida, rua, tolu. Tuir loloos, ha'u buat hotu-hotu, maibé la'ós buat hotu mak di'ak ba ita. Tuir loloos, ha'u halo buat hotu, maibé la'ós buat hotu mak metin ema. Amen. So, this talks about things that are allowed, but they are not beneficial. Entaun, iha ne'e ko'alia kona-ba buat ne'ebé maka ema fó livre hodi ita halo, maibé la benefísiu. And the Bible says, No Bíblia dehan, through the freedom that we have received, liuhusi liberdade ne'ebé ita simu ona, we can do anything. Ita bele halo buat saida de'it. And this is the context. Entaun, kontestu mak ida-ne'e. In the Old Testament, Iha Antigu Testamentu, there was some restrictions. Iha buat restrictions, they say you cannot eat this or that. Iha mandamentu balun, sira dehan, ita labele han ida-ne'e. There were some animals the children of God could not eat. Iha animál balun ne'ebé ema Israel sira tempu ne'ebá sira labele han duni. And others they could eat. No maibé seluk sira bele han. But through Jesus Christ, Maibé liuhusi Kristu Jesus, that law was done away with, was removed. Lei ida-ne'e sira hasai ona. And Jesus cleansed everything for our eating. No Jesus hamoos buat hotu-hotu ba hahán hotu. Actually, the Bible says we can eat anything. No Bíblia mós dehan katak ita loloos bele han We need to sanctify it with prayer. Ita só bele halo santu de'it hahán ne'e liuhusi orasaun. And so he says, at the moment now, this is the scripture now, what it says, the argument that is here. Entaun, argumentu iha ne'e, ne'ebé maka agora, momentu agora. As Paul is speaking to the Corinthians, Ne'ebé Paulo ko'alia ba sarani sira Korintu. He said, right now, you can eat anything. Nia dehan agora sira bele han saida de'it. Because everything is, you have been given that freedom to do that. Tanba buat saida de'it Maromak fó ona liberdade ba imi hodi halo ida-ne'e. But not everything is beneficial. Maibé la'ós buat hotu-hotu sai benefísiu. And in verse 24, let's read verse 24. Tuirmai versu 24. Verse 24. Ema ida-idak labele buka di'ak ba nia an rasik, maibé ba ninia maluk. Amen. So we don't seek our own. Entaun ita labele buka di'ak ba ita-nia an de'it. So even if there are things that are beneficial, Entaun mezmu ke iha buat balun ne'ebé fó benefísiu, there are things that you have the freedom to do, iha buat balun ne'ebé ita iha liberdade hodi bele halo, you are still not yet free. Ita sei la sai, ita mós seidauk iha liberdade. If whatever you are going to do Se karik buat hotu ne'ebé ita atu halo ne'e, is not for the good of the others. Se karik ne'e la sai, la di'ak ba ema seluk, la lori benefísiu di'ak ba ema seluk. We have a common philosophy these days. Entaun ita iha filozofia komún iha momentu tempu agora. People say, "I can do what pleases me." Sira, filozofia sira dehan katak ha'u bele halo buat ne'ebé halo ha'u kontente. I don't care what people think. Ha'u la preokupa ho saida mak sira. What I feel is good for me. Saida mak ha'u hanoin ne'e di'ak mai ha'u. It's good for me. Ne'e di'ak ba ha'u de'it. Nobody should control my life. La iha ema ida mak bele kontrola ha'u-nia moris. As a Christian, Nu'udar moris kristaun, that is not your philosophy. Ida-ne'e la'ós ita-nia hanoin. Sometimes something is good for you. Dala ruma buat, iha moris ne'e buat ruma bele di'ak ba ita. But it is not good for the others. Maibé nia la fó benefísiu ba ema seluk. So that is where our freedom, Entaun iha ne'ebá maka ita-nia liberdade, our freedom is checked. Ita-nia liberdade ne'e, It reaches there. To'o iha ne'ebá de'it. Where something is good for me, but not good for the others. To'o iha ne'ebá de'it no iha ne'ebé buat ruma ne'e di'ak de'it ba ha'u, maibé la di'ak ba ema seluk. Why? Because God has called us. First of all, we talked about denying ourselves. Tanba saida, tanba Maromak primeiru nia bolu ona ita, primeiru nia haruka ita atu nega ita-nia an. But secondly, Maibé segundu, for the building of the kingdom of God. Hodi harii Nai Maromak nia reinu. So, if I come to your place, Entaun, se karik ha'u mai ita-boot sira-nia fatin, and maybe you say, "For us, we don't eat pig." Depois ita-boot sira bisu-bisu mai dehan, "Ami labele han fali." I will not insist I have to eat pig. Ha'u labele kontra imi hodi ha'u tenke han fahi. Because I am careful about you. Tanba ha'u preokupa mós kona-ba imi. It is a freedom that frees us from ourselves. Ida-ne'e liberdade ne'ebé halo ita-nia an sai livre. To caring for others. Hodi preokupa, hodi hanoin kona-ba And also to care for the kingdom of God. No mós hodi hanoin kona-ba Nai Maromak nia reinu. So freedom in Christ Entaun, liberdade iha Kristu is about having the power Ida-ne'e kona-ba, hakerek ida-ne'e iha simu podér, iha podér. Freedom in Christ, Liberdade iha Kristu. Those who are writing, is about having the power Ida ne'ebé hakerek maka hodi iha simu podér. And the choice No hili. To do what is right. Hodi halo buat ne'ebé di'ak no loos. Not just what is allowed. La'ós buat ne'ebé maka ema fó livre hodi halo. Fó lisensa. Ema fó lisensa. But what is right. So that's another level of freedom. Maibé buat ne'ebé maka di'ak. Ida-ne'e maka nivel ida tan husi liberdade. Where there's something that I am allowed to do, Iha buat ruma ne'ebé ema fó lisensa hodi ha'u halo. But I cannot do it Maibé ha'u labele halo ida-ne'e. For the sake of the other person. Tanba ema seluk ninia di'ak, tanba ba di'ak ba ema seluk. And by the way, that's where now dressing for Christians come. No loloos, ida-ne'e maka agora prezente ba ema kristaun sira hodi mai. Dressing, the way you dress, the way you even live with others. Maneira ita-boot hatais, maneira ita hela iha You know, there are people who say, "This is my body." Iha, imi hatene kala iha ema balu ne'ebé lae, ne'e ha'u-nia isin-lolon. I can dress the way I want, especially girls. Ha'u-nia hakarak. But even men nowadays. Maibé, espesiál feto sira, maibé ikus-ikus nia mane sira. So this now freedom tells you, Agora liberdade dehan ba ita. If this is good for me, Se karik ne'e di'ak ba ha'u, is it good for the others? Apakah ne'e di'ak ba ema seluk ka lae? Brother. Ha'u preokupa ka lae, ha'u hanoin ka lae kona-ba ha'u-nia belun sira. Am I caring of my sister? Ha'u preokupa ka lae kona-ba ha'u-nia biin sira. So yes, I'm free to wear the way I want because it's my body. Sin, loos duni katak ha'u iha livre hodi hatais saida de'it tanba ne'e ha'u-nia isin-lolon. But does the way I dress, Maibé maneira ne'ebé ha'u hatais ne'e, does it bless the other person? Ne'e abensoa ema seluk ka lae? Or does it become an obstacle to them? Ou ida-ne'e sai obstákulu ba sira? Does it become a temptation to them? Ou ida-ne'e bele, apakah ida-ne'e sai tentasaun fali ba sira? That's where your liberty comes. Husi ne'ebá maka ita-nia liberdade ne'e loloos ne'e mai. You have your program, the way you do things. Ita iha ita-nia programa rasik, maneira ne'ebé ita halo. I like to wake up. Buat sira-ne'e ha'u hakarak, ha'u gosta hadeer. Then I do this and that. Depois ha'u halo ida-ne'e, ida-ne'ebá. But sometimes you have to ask yourself, Maibé dala ruma tenke husu ita-nia an. Does this program of mine, Apakah programa buat ne'ebé ha'u halo? Especially if we are doing things as a team, Ou espesiál bainhira ita halo buat ruma nu'udar grupu ida. Is it enhancing my relationship with others? Ida-ne'e halo ha'u-nia relasaun sai di'ak ba ema seluk? Or is it making the life of others difficult? Ou apakah buat ne'e sei halo sira-nia moris sai difisil ka? You know, like even eating. Imi hatene ka lae, hanesan ezemplu ida. For me, I like, there are some things I like. My husband likes, what is this thing called? Kona-ba han mós. He likes, what do you call this thing you like most, you eat alone, I don't eat. Lakeru. Husband likes eating lakeru. I don't like lakeru. Hanesan ezemplu ida mak kona-ba hahán ne'e. Iha ninia katuas-oan ne'e gosta liu. And sometimes it can even become a problem, especially for married couples. Liuliu kona-ba sira ne'ebé moris kazamentu sira tanba ne'e bele sai problema. Because sometimes your spouse likes this. Tanba dala ruma ita-nia sira? Your husband. Parseiru, ita-nia parseiru hakarak ida-ne'e. And you don't like it. Depois ita-boot rasik la gosta. But you have to ask yourself, Maibé ita tenke husu ita-nia an. Is what I like Apakah buat ne'ebé ha'u gosta ne'e hindering our relationship? halo ami-nia relasaun sai, Is my freedom hindering, making our relationship difficult? Ida-ne'e, apakah ida-ne'e halo ami-nia relasaun sai difisil ida? Entaun, ha'u-nia liberdade. So, it is not freedom to do what I want, Entaun, ida-ne'e la'ós hodi halo buat ne'ebé ha'u hakarak. But to become a slave of Christ. Ne'ebé maka ha'u sai atan ba Kristu. But it is also freedom Maibé ida-ne'e mós kona-ba liberdade. Makes me to choose Halo ha'u hodi hili between what is allowable for me entre buat ne'ebé maka ema fó lisensa mai ha'u and what is beneficial for the other person. No buat ne'ebé fó benefísiu ba ema seluk. For the sake of the kingdom. Ba reinu, tanba reinu lalehan. So when you are doing something, you need to ask yourself, Entaun, bainhira ita halo buat ruma, tenke husu ita-nia an. First of all, will this action bring me closer to God? Primeiru, husu, buat ne'e sei lori ha'u besik ba Maromak ka lae? We need to work for the good of others. Ita tenke, ida-ne'e sei lori buat di'ak ba ema seluk ka lae? Will it be a testimony of Christ? Ida-ne'e sei sai testemuña ba Kristu ka lae? Is it building or destroying the kingdom of God? Ida-ne'e atu harii ka atu destroi reinu lalehan nian? Is it a building or destroying the witness of Christ? Ida-ne'e atu harii ka atu destroi sasin ba Kristu? So, we are freed, but not free. Entaun, ita livre, maibé ita la livre loos. Amen? So that's the second paradox. Entaun, ida-ne'e mak kontraditóriu segundu. Now, the third paradox Agora, de terseiru, is about faith and works. Ida-ne'e kona-ba fiar no servisu. And people find it very hard. No ema sempre hasoru ida-ne'e sai difisil liu ba sira. That you cannot do anything to earn salvation. Katak ita labele halo buat ruma ba buat ne'ebé la iha salvasaun. Let's read Ephesians chapter 2, verse 8 and 9. Mai ita lee Éfezu kapítulu 2, versu 8 no 9. Are we there? Hetan ona? Lee hamutuk. Ida, rua, tolu. Amen. This sometimes can be very confusing. Ida-ne'e dala ruma bele halo ita sai konfuzaun maka'as. Do you know why? Imi hatene ka lae tanba saida? Because according to common sense, Tanba tuir lójika ne'ebé jerál, or the principles of the world, ou prinsípiu sira iha mundu ne'e, any good thing you earn, buat di'ak saida de'it ne'ebé ita simu, you have to work hard for it. Ita tenke servisu maka'as hodi hetan. And some religions, No iha relijiaun balu, they believe in working hard. Sira fiar iha servisu maka'as. And they think when you work hard, No sira hanoin bainhira ita haka'as an servisu maka'as, you please God, ita halo Maromak kontente, you get favor from God. Ita hetan laran-luak husi Maromak. But that is the contrary. Maibé ida-ne'e kontráriu fali. You cannot do anything to earn salvation. Ita labele halo buat ruma hodi hetan salvasaun. The Bible says, Bíblia dehan, what we have, it is by grace that we have been saved. Dehan Bíblia dehan, ne'e liuhusi grasa de'it hodi ita hetan salvasaun. Through faith. Liuhusi fiar. And this is not from ourselves. No ida-ne'e la mai husi ita-nia an. But it is the gift of God. Maibé ne'e prezente ida husi Na'i Maromak. One thing I want you to understand, Iha buat ida ne'ebé ha'u hakarak ita-boot sira komprende. And this can also be, by the way, a paradox, Ida-ne'e mós dala ruma bele sai kontraditóriu ida. Is that salvation is free, Katak ne'e mak katak salvasaun ne'e livre. But it is also not free. Maibé ida-ne'e mós la livre. It is free to us who receive. Ida-ne'e livre ba ema, ba ita hodi simu. But it is not free because Jesus Maibé ida-ne'e la livre tanba Jesus gave his own life. Nia fó ninia moris rasik. Our salvation Ita-nia salvasaun cost the life of Jesus. Nia presu husi, selu husi Kristu nia moris. Jesus died Jesus mate so that we can receive salvation. Atu ita bele hetan salvasaun. And this was a costly payment. Ida-ne'e maka buat ne'ebé maka selu ona. Costly payment. Yes, of a life. Ne'e husi ninia moris, ba ita-nia moris. So, salvation is by grace. Entaun, salvasaun ne'e liuhusi grasa. And not by work. No la'ós liuhusi ita-nia esforsu. No matter how much you work, La preokupa ho ita-nia esforsu hanesan ne'ebé, you cannot earn salvation. Ó labele simu salvasaun. You know, the most interesting thing. Imi hatene ka lae buat ida ne'ebé interesante loos. If you require something big, Se karik ita hakarak buat ruma ne'ebé boot, the more you will be required to do much. Ita-boot mós, ema mós sei rekere ita hodi halo buat boot, buat barak ita. For example, if you are seeking a high job, Se karik, ezemplu ida, se karik ita buka servisu ne'ebé maka aas liu, nivel aas. Your CV, curriculum vitae, must also be big. I ita-nia CV, curriculum vitae ne'e mós tenke Aas uitoan. I have acquired this. Ha'u halo ida-ne'e. I had this experience. Ha'u esperiénsia ida-ne'e. I went to this school. Ha'u bá iha eskola ida-ne'e. So many things are required. Entaun iha buat barak ne'ebé mak rekere nian. But for salvation, Maibé ba salvasaun, we just say faith. Ita só dehan fiar. The qualification Kualifikasaun for you to receive salvation ba ita hodi hetan salvasaun is just faith. Ne'e fiar de'it. Believe in Jesus. Fiar iha Kristu Jesus. Believe in his work on the cross. Fiar ba ninia servisu iha krús ne'ebá. Believe in his forgiveness of sins. Fiar ba iha ninia perdaun ba ita-nia sala sira. Just believe. Fiar de'it. And some people think that is so simple to get salvation. Depois ema balun komesa hanoin, ai, ne'e fasil loos hodi hetan salvasaun. How can you just believe and become a child of God? Oinsá ita bele fiar de'it no sai Maromak nia oan? And now you can talk to God. No agora bele ko'alia ba Maromak. Isn't it a paradox? Ida-ne'e kontraditóriu ida ka lae? But with the things of God, Katak ho buat hotu ne'ebé husi Maromak, just have faith. Só ho fiar de'it. Just believe. Ho fiar de'it. And you will receive. No ó sei simu. As simple as that. Ne'e simplesmente hanesan ne'e. But very difficult for the world. Difisil loos ba mundu. Because they don't understand. Tanba sira la komprende. Sometimes you feel as a person, I need to do more and I need to do more. Dala ruma, salvation. Dala ruma ita hanoin nu'udar pesoalmente, ita hanoin katak ha'u tenke halo liután, halo liután hodi simu salvasaun. You know, like even in a family setup, Imi hatene ka lae até iha família balun. In our places of work, Iha servisu, fatin servisu nian. What happens Saida mak akontese? if you want favor from the leader? Se karik ó hakarak hetan laran-luak husi ema boot sira. You have to work hard. Tenke servisu maka'as. You have to be doing, to be showing some favors. Tenke hatudu buat ruma ne'ebé halo ema nia laran monu. You have to multiply your efforts. Ita tenke multiplika ita-nia esforsu sira. So that you can get their attention. Atu ita bele hetan sira-nia atensaun másimu. And there is a lot of problems sometimes in workplaces. No dala barak liu problema barak mak akontese iha fatin servisu. Because the people who are willing to step down on everybody so that they can earn the favor Tanba iha ema balun ne'ebé hakarak hanehan ema seluk hodi sira bele hetan onra ou hetan laran-luak husi ema boot sira. Even in families, you know. Iha, ita-boot sira mós hatene, iha família mós hanesan ne'e. There are some family members, some brothers and sisters. Iha membru família balun, biin-alin sira. They want to show themselves they are better than the others. Sira hakarak hatudu sira-nia esforsu katak sira di'ak liu ida-ne'e. They want to earn the favor of their father. Sira hakarak simu sira-nia aman nia laran. So that they can get a bigger inheritance. Atu sira bele hetan liman-rohan ne'ebé boot liu. But that is not the truth. Maibé ida-ne'e la loos. With God, you need to have faith. Iha Maromak nia oin ne'e, tenke fiar de'it. Believe in Him. Fiar iha Nia. And obey His word. No obedese ba Ninia liafuan. What He do, what He tells you to do, Buat ne'ebé Nia haruka ita atu halo, just do it. Halo de'it ba. There's no competition. La iha kompetisaun iha Maromak nia prezensa. Just follow Him. Tuir Nia de'it. So it is not by works, Ida-ne'e la'ós ita-nia servisu maka'as. But it is by faith. Maibé ne'e liuhusi fiar. But also it is a paradox here because Maibé ida-ne'e mós kontraditóriu ida ne'e tanba as a believer, nu'udar fiar-na'in, you must show good works. Ita mós tenke hatudu servisu ne'ebé di'ak. Because the Bible says, "Faith without works is dead." Ya, tanba Bíblia mós dehan fiar la la'o hahalok ne'e mate. So, no works, Entaun la iha servisu. Works. And then there is works. Depois, entaun iha servisu. That's a paradox. Ida-ne'e But what the Bible tells us, Entaun, buat ne'ebé Bíblia once you have received Jesus by faith, Wainhira ó simu ona Kristu liuhusi fiar, and He begins to work in you. No Nia komesa servisu iha ó-nia an. As long as He is working in you, Wainhira Nia servisu iha ita-nia an hela, the good works will manifest. Servisu di'ak, buat di'ak hotu sei sai. The good things will manifest from inside of you. Buat di'ak husi ita-nia laran sei manifesta sai. Because the one who is good, Tanba ida ne'ebé di'ak, He lives in you. Nia hela iha ita-nia an. You will begin to produce the fruit of the Holy Spirit. Ita sei komesa hodi fó fuan Espíritu Santu. Something good must come out from you. Buat di'ak balun, nia sei sai rasik husi ita-nia laran. Because the atmosphere within you is of producing good. Tanba atmosfera buat ne'ebé ita-nia laran ne'e, nia prodús buat di'ak. So as a Christian, Entaun, nu'udar ema kristaun, if you are producing bad works, se karik ita prodús servisu ne'ebé la di'ak, that means ne'e katak there is something that is not happening in the inside. Jadi ne'e signifika la iha buat ruma ne'ebé akontese iha ita-nia laran. The fruit of the Holy Spirit is not developing from the inside. Entaun, fuan Espíritu Santu ne'e, nia la dezenvolve iha ita-nia laran. And you need to, the title would say, repair your life. You need to work on your life. Ita tenke servisu ba ita-nia an hodi troka, haree ita-nia moris. Again, by faith. Dala ida tan liuhusi Just allow Jesus Fó lisensa ba Jesus de'it to work in you. hodi servisu iha ita-nia an. And to allow No hodi fó lisensa the goodness of Jesus Jesus nia di'ak to flow from you. hodi suli liuhusi ita. And so that we can do good works. Hodi ita bele halo buat di'ak. Okay, I need to finish the last paradox. Entaun agora ita atu remata kontraditóriu ikus. Do you remember the paradox we talked about, number one? Can you remember? Imi bele hanoin ka lae para kontraditóriu primeiru ne'ebé ita ko'alia? Okay. Yeah, tell them in Tetun. Lakon mak? Is the first one. The second one? Entaun, segundu? Livre mak libera. Yeah, the third one? Ida ikus, terseiru? The one you have just talked about? Buat ne'ebé ita foin ko'alia? Yeah, very good. Clap for yourselves. So, the last one we are going to talk about for today, there are others I will not talk about today because of time, but I promise next time I will finish the others. Ha'u promesa ba ita-boot sira, tanba iha barak, mós ne'ebé ha'u sei la ko'alia hotu iha tempu agora, tanba tempu, entaun agora ha'u sei ko'alia ikus. So the other one is, the first paradox is that we grow through sacrifice. Entaun, kontraditóriu ida ikus mak ne'e. Ita buras liuhusi sakrifísiu. Not comfort. La'ós liuhusi konfortavel. We grow through sacrifice. Ita buras liuhusi sakrifísiu. Not comfort. La'ós husi sante-sante de'it, konfortavel de'it. You know, naturally, Imi hatene naturalmente, everybody wants to be comfortable. Ema hotu-hotu sira hakarak moris konfortavel. Who does not want to be comfortable? Sé mak lakohi atu moris sei konfortavel ne'e? Sé? Who does not want to be comfortable? Sé mak lakohi atu sei konfortavel? So, Natu boy does not want to be comfortable. Okay? So, all of us want to be comfortable. Entaun, ita hotu-hotu hakarak atu sei konfortavel, loos ka lae? So, God Entaun, Maromak allows situations Maromak fó lisensa ba situasaun sira that are uncomfortable to us ne'ebé la halo ita sai konfortavel. So that we can grow. Ne'ebé la konfortavel ba ita-nia an hodi ita bele buras. And this answers the question that many people ask. No ida-ne'e resposta ba perguntas ne'ebé ema barak husu. People ask, "Why do Christians suffer?" Ema barak husu dehan, tanba saida ema kristaun sira sofre? Why do Christians face problems? Tanba saida mak ema kristaun sira hasoru problemas? If God is good, Se karik Maromak ne'e di'ak, why does He allow bad things to happen to good people? Tanba saida nia fó lisensa hodi buat aat sira akontese ba ema di'ak sira? This is a contradiction, a paradox of the kingdom. Ida-ne'e kontraditóriu ida iha Na'i Maromak nia reinu. And we have many examples in the Bible. No ita iha ezemplu barak loos iha Bíblia. You know the early church? Imi hatene ka lae igreja foufoun? When Jesus told them before he went back to heaven, Bainhira Jesus primeiru nia dehan ba sira antes nia sa'e ba lalehan. He told them, "Wait in Jerusalem Nia dehan ba sira, hein iha Jerusalém de'it. until you receive power." To'o imi simu podér. And this power will help you No podér ida-ne'e sei ajuda imi to be witnesses hodi sai sasin in Judea, iha Judeia, in Samaria, iha Samaria, in Jerusalem, and to the ends of the world. To'o ba iha mundu tomak. And for sure, God accomplished His promise. La'ós dúvida katak Maromak atinje nia We read in Acts chapter 2. Ita lee iha Atos kapítulu 2. But when they were filled with the power, Maibé bainhira simu podér Espíritu, they started having good fellowships. Sira komesa iha hela hamutuk ne'ebé di'ak. The Bible says, Bíblia dehan, I want people to listen. I want people to listen. Concentrate on the preaching. The Bible says Rona didi'ak, fokus mai ne'e, Bíblia dehan, that when they were filled with the Holy Spirit, bainhira simu Espíritu, sira simu Espíritu, they started breaking bread. Santu, sira, sorry. They started breaking bread. Sira komesa Breaking, eating together. Oh, sira komesa han hamutuk. Every day. And God was increasing them. Entaun Maromak halo sira sai buras. And they become so comfortable. No sira sai konfortavel. They forgot Sira komesa haluha that they were to go to, right now they were in Jerusalem. Katak agora sira iha Jerusalém. But God had told them, "You will go to Judea, Maibé Maromak hakarak atu sira bá iha Judeia, Samaria, Samaria, and to the ends of the world." Bá iha mundu nia rohan. So they are just there feeling good. Entaun sira só iha ne'ebá de'it, entaun sente di'ak. They are even experiencing miracles. Sira mós halo milagre sira. But they are comfortable. Depois sira moris ho konfortavel. So what did God do? Entaun, saida mak Maromak halo ne'ebá? He sent persecution. Nia lori persegisaun ba sira. This persecution, Persegisaun ida-ne'e, they had no choice. Sira la iha desizaun seluk. They had to run for their lives. Sira tenke halai atu salva sira-nia moris. And when they ran away, No bainhira sira halai husi what did they do? Saida mak sira halo? They went beyond Jerusalem. Sira halai sai husi rai Jerusalém. And they went now preaching where they went. Depois agora sira bá hodi prega iha fatin ne'ebé sira iha. God had to disturb their comfort. Maromak tenke ganggu uitoan sira-nia konfortavel. So that they can do his work. Atu nia bele halo, sira bele halo Nai Maromak. Sometimes God sends persecution. Dala ruma Nai Maromak. When we are so comfortable, we are just feeling good about ourselves. Bainhira ita moris hakmatek, ita sente di'ak ho ita-nia an. And we forget that there are people out there who need his word. No ita haluha katak iha ema iha liur ne'ebá ne'ebé presiza Na'i nia liafuan. God sends some challenges. Maromak haruka. And even in your individual life. Oh, até iha ita-nia moris individuál. Sometimes when you're just so comfortable, you're just feeling good. Dala ruma ita konfortavel de'it, ita sente di'ak. You are lost in yourself. Ita komesa neineik-neineik lakon ita-nia an. And you forget the service of God. No ita haluha Nai Maromak ninia servisu. Sometimes he disturbs our comfort. Dala ruma nia tenke ganggu uitoan ita-nia konfortavel. In the Bible, we talk about the Tower of Babel. Iha Bíblia, ita lee, ita ko'alia kona-ba menara ida Babel, Babilónia. And this is something that happened. Ida-ne'e buat ruma ne'ebé akontese tempu ne'ebá. You know, the will of God, right from the beginning, from when he created the world. Nai Maromak ninia, nia hatene katak Nai Maromak nia hakarak husi primeiru kedas bainhira nia harii mundu. He said that man should go and fill the whole earth. Nia dehan katak ema tenke bá hodi nakonu rai ne'e. When there was the flood. Bainhira rai nabeen. And God finished the whole world. Maromak halo mundu ne'e sai mate, hotu, hotu mate. God created another generation. There's another generation that grew from Noah. Entaun, iha jerasaun ida tan ne'ebé buras liuhusi ema ida naran Noé. But these people also became comfortable. Maibé ema sira-ne'e mós sira komesa sai konfortavel. And actually, when God removed Noah from the flood, from when the flood ended, No, loloos, imi hatene, bainhira Maromak halo remata rai nabeen ne'e no hasai Noé husi ne'ebá. God gave the same commandment, "Go and fill the world." Maromak fó tan sira mandamentu ida bá no nakonu rai. But these people now also became many and became comfortable. Maibé ema sira-ne'e mós komesa hela ne'ebá, depois hakmatek no moris ho di'ak. So they felt, "No, we don't want to separate." Entaun sira sente dehan, "Lae, ami lakohi atu haketak." So they went to this place. Entaun sira bá iha fatin ne'e. It's called Shinar. Iha rai, what? Shinar, Shinar, Shinar. That's it, huh? And then they decided, Depois sira deside hamutuk. "We are going to stay here. Ita sei hela hamutuk iha ne'e. And we are going to build a tower." Depois ita sei harii buat ida. That will reach up to heaven. Ne'ebé sei to'o iha lalehan ne'ebá. So that God does not scatter us. Atu nune'e Maromak labele haketak ita. Imagine, they are saying that they don't want God to do, they don't want God to separate them. Entaun imajina took, sira dehan, sira rasik komesa dehan katak sira lakohi atu Maromak haketak sira. And yet God is the one who had told them to go and spread everywhere in the world and multiply. Maibé Maromak rasik mak dehan ba sira hodi bá iha fatin saida de'it hodi multiplika. But here they are very comfortable. Now they are feeling so comfortable. Maibé agora iha ne'e sira komesa toba dukur fali. So do you know what God did? You remember what God did? Entaun imi hanoin hela ka lae buat ne'ebé Maromak halo? God confused their language. Ya, Maromak halo sira-nia lian, linguajen sai konfuzaun. That's why you and I do not speak the same language. Tanba ne'e mak ha'u no ita sira ita-nia lian la hanesan. That's why we don't speak the same language with Pastor Joshua. Tanba ne'e mak ita la ko'alia lian hanesan ho Pastor Joshua sira. God confused their language. Maromak halo sira-nia lian sai konfunde. And when their language was confused, No bainhira sira-nia lian la hanesan no sira konfuzaun, they had now to be scattered. Agora sira tenke fahe malu. People will group together, the ones who are understanding the one language. Agora ema komesa buka malu grupu-grupu ne'ebé komprende lian. They go their different direction. Sira bá iha sira-nia diresaun. Others, they go to a different direction. Seluk tan sira bá iha diresaun la hanesan. Others go to a different direction. Seluk tan bá iha diresaun ne'ebé la hanesan. And they fulfilled the command of God through discomfort. No sira halo kompletu Na'i Maromak ninia mandamentu liuhusi la konfortavel. So God knows us. Entaun Na'i Maromak hatene ita. When we are so comfortable, Bainhira ita sente di'ak loos, we don't want to obey Him. Ita lakohi ona atu obedese ba Na'i. We now want to obey ourselves. Agora ita komesa hakarak atu We want to establish ourselves. Hakarak atu harii ita-nia an de'it. So what does He do? Entaun, saida mak Nia sei halo? He brings discomfort. Nia sei lori la konfortavel sira buat ne'ebé halo ita la konfortavel. He brings situations that bring discomfort to us. Nia lori situasaun ne'ebé maka lori situasaun ne'ebé halo ita la konfortavel. And then we start seeking God. Depois ita komesa buka Maromak. As we seek God, Bainhira ita buka Maromak, He is working in us. Nia sei servisu iha ita-nia laran. And we grow. No ita komesa buras. So when you find yourself going through these uncomfortable situations, Bainhira ita haree ita-nia realiza ita-nia iha situasaun ne'ebé la konfortavel, do not be surprised, do not hakfodak. Ya, keta hakfodak ho situasaun hirak. God is at work in you. Na'i Maromak sei halo hela nia servisu iha ita-boot nia moris. And He is working in you so that you can grow. No nia servisu iha ita-nia an hodi ita-boot bele sai buras. And the greatest discomfort, by the way, that brought a lot of good. No imi hatene ka lae, konfortavel boot ne'ebé maka, Deskonfortavel. La konfortavel boot ne'ebé maka lori buat di'ak maka. Is that one of Jesus? Ida-ne'e maka Jesus nia rasik. Can you imagine? Imi bele imajina ka lae? The Bible says He left His comfort in heaven. Bíblia dehan nia husik ninia fatin ne'ebé di'ak loos iha lalehan. He came into a world that was uncomfortable. Nia mai iha mundu ne'ebé maka nakonu buat ne'ebé la konfortavel ba nia. He experienced many problems and many challenges. Nia esperiénsia problema barak no dezafius barak. Even more than the ones that we experience today. Até liután, nia esperiénsia liután buat ne'ebé ita esperiénsia ohin loron. But through that, Maibé liuhusi ne'e, today, ohin loron, we can be comfortable. Ita bele sai konfortavel. He became uncomfortable so that we can be comfortable. Nia sai la konfortavel, hodi ita sai konfortavel. And for us as believers, Ba ita nu'udar fiar-na'in, God calls us to be uncomfortable sometimes. Maromak halo ita hodi dala ruma la sai konfortavel. For the sake of the comfort of others. Ba hodi tanba de'it ema seluk ninia konfortavel. That's the work that missionaries do, by the way. Ida-ne'e maka, turno, ida-ne'e servisu ne'ebé misionáriu. Can you imagine our Pastor Joshua here? Imi bele imajina ka ita-nia Pastor Joshua ne'e? Imagine his family is just back many, many miles away from here. Imajina took ninia família nia hela dook, iha kilómetru ne'ebé dook, dook loos. Sometimes we just wonder about him with my husband. My husband wonders if I was not here, what would be happening. Dala ruma sira na'in-rua hanoin iha sira-nia laran no komesa husu an, saida mak ita sei sente ou akontese halo iha ne'e. So, but he has become uncomfortable. Maibé pastór ne'e nia mai iha nia zona ne'ebé la konfortavel. So that the people in Same can read the Bible in their own language. Atu nune'e ema sira Same ne'ebá bele lee liafuan Maromak nia liafuan ho sira-nia lian. So that the Bible can be read in a, talk about those languages. Tokodede, Mambai, Makasae. Makasae. Fataluku. So, God calls us to be uncomfortable. Entaun, Maromak halo ita la konfortavel. For the sake of the comfort of others. Tanba de'it ba ema seluk ninia konfortavel. So today I want us to understand Entaun, ohin loron ha'u hakarak atu ita komprende. things the way God understands and sees them. Maneira hodi buat ne'ebé Maromak komprende no haree sira. As opposed to the way the world sees and understands. Ne'e nia kontráriu ho buat ne'ebé mundu haree no komprende. When we understand how God works, Bainhira ita komprende oinsá Nai Maromak halo servisu. When we understand how God thinks, Bainhira ita komprende Nai Maromak nia hanoin oinsá, our life becomes easy. Ita-nia oras sei sai fasil. And we are able to respond to Him in the manner that He desires. No ita bele hodi responde ba Nia ho maneira ne'ebé Nia hakarak. When He requires you to deny your life, Bainhira Nia hakarak atu ita nega ita-nia moris, you understand that actually you are not losing your life, you are gaining. Ita komesa komprende katak loloos ha'u la lakon ha'u-nia moris, maibé ha'u simu. When He desires for you Bainhira Nia hakarak ba ita to say no to some things, even though you are free to do them. Atu dehan lae ba buat ruma, mezmu ita livre hodi halo. You know, God is not doing that because He hates you, Imi hatene ka lae, Maromak la halo ida-ne'e tanba Nia odi ita. But because of a greater good. Maibé tanba buat greater. Greater good. Maibé tanba buat di'ak boot. When He calls you to sacrifice your comfort Bainhira Nia haruka ita atu sakrifísiu ita-nia konfortavel. For the sake of another person, Tanba de'it ema seluk nia di'ak. That means sacrificing even your time. Ne'e katak dala ruma ita tenke sakrifísiu. Sacrificing your energy. Sakrifika ita-nia tempu, Your skills. Ita-nia skill sira. Your money. Ita-nia osan. Your material things. Ita-nia sasán hotu. For the sake of the kingdom. Tanba de'it ba reinu lalehan nian. It is for a greater good. Ne'e buat ba buat di'ak ne'ebé boot. The world may not see it that way. Dala ruma mundu labele haree ho maneira hanesan ne'e. But for us, Maibé ba ita, we have been given this understanding by the Spirit. Espíritu Santu fó ona ba ita komprensaun ida-ne'e. And this is what liberates us. No ida-ne'e maka Hallelujah. Halo, oh, halo The truth that causes us to be free. Ida-ne'e maka lia-loos ne'ebé halo ita sai livre. When we understand that God is not calling us to multiply our efforts, to do anything by our own effort, Bainhira ita komprende katak Maromak la bolu ita hodi halo buat hotu ho ita-nia esforsu rasik. But He's calling us to trust and obey. Maibé Nia bolu ita hodi fiar no obedese. When we understand Bainhira ita komprende that whatever we have, God has given us freely, katak buat hotu ne'ebé ita iha, Maromak fó ba ita livremente, we are also able to give of ourselves more. Ita mós bele fó ita-nia an barak liután. So I want us to stand and pray. Ha'u hakarak ita bele hamriik no halo orasaun. And just give ourselves to God. No fó ita-nia an ba Maromak de'it. And I don't know what is it that God is calling you to do. No ha'u la hatene Maromak bolu ita-boot sira ba saida hodi halo. I don't know where in this preaching God is touching your life. Ha'u la hatene iha pregasaun ne'e iha parte ne'ebé maka Maromak book ita-nia moris. But I just want to give you some time to respond. Maibé ha'u hakarak lidera ita-boot sira hodi dala ruma tenke responde. Maybe there are questions that you have been having. Dala ruma perguntas barak ne'ebé ita iha. And I trust that God is answering them. No fiar katak Maromak resposta ona. And I just want us to take a moment and surrender ourselves to Him. No hakarak ita foti momentu balu ne'e hodi entrega ita-nia moris ba Nia. And just tell Him, "God, do with us, do with me what you want." No dehan ba Na'i, Na'i, halo mai ha'u buat ne'ebé ita hakarak. I may think I am losing. Ha'u dala ruma hanoin katak ha'u lakon. But now I understand that I'm gaining. Maibé agora ha'u komprende katak ha'u simu. For the kingdom. Hallelujah. Just take a minute and pray. Just pray for yourself. Lift your voice and pray. Oh God, we thank you for your word. Just pray. Just respond to the word of God. Respond, respond to the word of God. Respond to the truth that you have received today. And say yes where you have been saying no. Just tell God, "Yes, yes, I will do it. I will follow you. I will obey you. I will receive in faith." Hallelujah. Just take a minute and pray. Take a minute and pray. Take a minute and respond to the word of God. Even in the places where you are feeling uncomfortable because of things that are not working, God maybe is shaking you so that you can do something that you have not been doing. Oh God, we thank you. Oh God, we surrender ourselves. Lord, according to your, thank you for helping us to understand, Jehovah God, things in a different way from the world, oh dear Father, and help us in our situations. Help us, oh God, in our circumstances, oh God. And then may this truth, oh God, bring us to a point of surrender, oh God, to a point of obedience, oh Jehovah God, to a point, dear Lord, of constantly, oh God, denying ourselves, even though sometimes we feel like we are losing, oh dear Father. Father. To a point, Jehovah God, of giving ourselves all the more, oh dear Lord. To a point of, Jehovah God, even limiting our freedom, even though there are things that we feel that we are free to do. Father, for your sake, and even for the sake of the others, oh God, and even for the sake of the witness of the kingdom, oh God. Oh God, we surrender ourselves to you, oh God. We pray that these truths will ring in our life. These truths, Jehovah God, will stir up in our lives, oh God. What was dead, oh God, will rejuvenate us, oh God. Will strengthen us, oh God, even as Christians, even in our understanding of you, oh God. We surrender to you, our Father. We give you praise, oh God. We give you glory. We pray, dear Lord, that you who died on the cross, you who gave the best for us, oh God, Lord, may you help us to understand that, God, with your help, oh God, we can do everything. Hallelujah. Hallelujah. Let's pray together. Father, in the name of Jesus, Aman hodi Jesus Kristu nia naran. We thank you for your word, oh God. Agradese ba Ita-Boot nia liafuan. We believe that you prepared it for us. Ami fiar katak Ita mak prepara ida-ne'e. And we pray that it will work in our lives, oh God. Ami harohan katak sei folin iha ami-nia. Help us, God, even in our different challenges. Ajuda ami, Na'i, iha ami-nia dezafiu ne'ebé la hanesan. Even in the many questions that may have been going on in our minds because we don't understand. No mós perguntas barak ne'ebé ami tau iha ami-nia hanoin tanba ami la komprende. Thank you because you make it clear to us, oh God. Obrigadu, Na'i, tanba Ita-Boot halo ida-ne'e sai klaru iha ami. The Bible says that your word is light to us. Bíblia dehan katak Ita-nia liafuan mak sai naroman ba. And a guide for us, oh God. No dirije ami-nia dalan. So as believers, oh God, Entaun nu'udar fiar-na'in, we pray that you may help us. Ami harohan katak Ita ajuda ami. That even sometimes when we feel like we are losing, oh God, Atu bainhira momentu ne'ebé ami sente lakon, we will be constantly reminded ami sei bele hetan lembransa katak that God, we are in. Katak Na'i, Ita-Boot. Give us the strength, oh God, Fó ba ami forsa. to say no where we need to say no. Iha, hodi dehan lae iha momentu. Those of us who are facing difficult situations, oh God, Hirak ne'ebé hasoru dezafius, and challenges, oh Jehovah God, no dezafiu sira-ne'e. May we be encouraged by your word, oh God. Espera sira hetan korajen. And those of us who have not given ourselves fully, No hirak ne'ebé la fó sira-nia an kompletu. because we fear, oh God, Tanba ami ta'uk. we pray that in the name of Jesus, Ami harohan katak hodi Na'i Jesus that this fear will be broken, atu buat ta'uk ida-ne'e bele sai rahun. That your word will give us courage, oh God. Atu Ita-nia liafuan bele fó ba ami korajen. In the name of Jesus Hodi Christ. Jesus nia naran. Those of us who are going through difficult situations because, or persecution because of Christianity, Ami hirak ne'ebé hasoru dezafius, problemas ou persegisaun tanba de'it moris kristaun. Lord, you have reminded us Na'i Maromak, Ita-Boot mós fó hanoin ona ba ami. that indeed you are the one who took the greatest discomfort Katak loloos ne'e Ita-Boot maka fó lisensa ba buat ne'ebé la so that we can be comfortable. Hodi ami bele sai konfortavel. And as you call us, oh God, No Na'i, nu'udar Ita bolu ami. to be uncomfortable for the sake of the comfort of others, Atu la konfortavel ba ema seluk nia konfortavel. so that we can give sacrificially, oh God, Atu ami bele fó ami sakrifísiu. of our lives and of what we have, oh God. Husi ami-nia moris no buat ne'ebé ami iha. We pray that this understanding Ami harohan katak komprensaun ida-ne'e will make us free, oh God. bele halo ami sai livre. And Lord, we pray that even as we have been freed, oh God, from the slavery of sin, No Na'i Maromak, ami harohan katak mezmu ami sai livre ona husi atan ba sala. that God, we will become slaves unto you, oh God. Maibé Na'i, ami mós atu sei sai atan ba Ita-Boot. That we may follow your will, Jehovah. Katak ami bele tuir Ita-nia hakarak sira-ne'e. That we will receive that power, oh God, Atu ami bele simu forsa ida-ne'e. that says no to sin Ne'ebé maka bele dehan lae ba sala. and says yes to godliness, oh God. Loos ba buat ne'ebé And through your promises, oh God, Husi Ita-nia promesa, Na'i, we can live a godly life, Jehovah. ami bele moris, ami moris bele And in our relationships, oh God, we pray No iha ami-nia relasaun sira, Na'i, that we will not use our freedom atu ami labele uza ami-nia liberdade to be an obstacle, oh God, to others. atu sai problema fali ba ema seluk. But we will use our freedom, oh God, Ami bele uza ami-nia liberdade for the good of others, oh God. ba ema seluk nia di'ak. That whatever we do, Jehovah God, Buat saida ne'ebé ami halo, we will do it, dear Lord, for the glory of God ami halo ne'e ba Ita-Boot nia and for the good of others, oh No ba ema seluk nia di'ak. Thank you for this truth, oh dear Lord. Obrigadu ba lia-loos ida-ne'e. And Lord, we also want to pray for those who have not received Jesus. No Na'i, ami mós harohan ba hirak ne'ebé seidauk simu Jesus. Oh God, we pray that indeed, even as your word has told us, Na'i Maromak, ami harohan katak Ita-Boot nia liafuan hatete ona loloos ba that we don't get salvation by our efforts, oh God. Katak ami la simu salvasaun liuhusi ami-nia esforsu. But it is through faith, oh God. Maibé ne'e liuhusi fiar de'it. So we pray for our listener who has not received Jesus. Ami halo orasaun ba ema ne'ebé rona ne'ebé seidauk simu Jesus. That God, they will come to you in surrender and in faith. Atu Na'i sira bele mai ba Ita-Boot hodi entrega tomak liuhusi fiar. And they can receive your salvation, oh God. Sira bele simu Ita-Boot nia salvasaun. And for all of us who are believers, Jesus, Ba ami hotu ne'ebé fiar, Na'i. As you work in us, dear Lord, Bainhira Ita-Boot servisu iha ami-nia laran. May the good works manifest, oh God. Husi buat di'ak hotu ne'e manifesta sai ne'e. Because of the good God who lives in us. Tanba buat Maromak di'ak ne'ebé hela iha ami-nia laran. And because of the Holy Spirit who works in us. Tanba Espíritu Santu ne'ebé servisu iha ami-nia laran. We thank you and we worship you. Ami agradese Ita, ami adora Ita. We commit ourselves, even the week that is before us, before your presence. Ami entrega ami-nia an, bainhira semana ne'ebé ami atu hasoru ba Ita-Boot nia prezensa. That you may go with us. Katak Ita-Boot bá hamutuk. Bless us, oh God. Abensoa ami, Na'i. As we go out and as we come in. Bainhira ami tama no ami sai. Whatever we do, oh God. Buat saida ne'ebé ami halo. Whether it is school, it is work, oh God. Tantu eskola ou tantu servisu. We pray for your blessing, oh God. Ami rona Ita-Boot nia bensaun, Na'i. We pray, Jehovah God, that you will provide all that we need. Na'i, ami harohan katak Ita fó ba ami buat hotu ne'ebé ami presiza. We pray that, God, you will hear our prayers, oh God. Na'i, ami harohan katak Ita rona ami-nia orasaun. And answer our cries, oh God. Resposta ami-nia tanis. We commit everything to you. Ami entrega buat hotu Ita. For those who are sick, we pray for their healing in Jesus' name. Ba sira ne'ebé moras, ami deklara Ita-Boot nia kura hodi Jesus nia naran. For those who have heavy burdens, we pray that you remove the burdens in Jesus' name. Sira ne'ebé mak iha todan ruma iha sira-nia laran, hodi Jesus nia naran sai. For those who have no peace, we pray for your peace in Jesus' name. Sira ne'ebé la iha dame, ami harohan hodi Jesus nia naran. Oh God, we pray that you meet the needs of your people. Na'i Maromak, ami harohan katak Ita hasoru Ita-Boot nia ema sira. Because you know each and every one of them. Buat hotu ne'e Who are in the districts, oh God, sira ne'ebé iha distritu, and in their homes here who did not come, no iha sira-nia uma ne'ebé la mai. We surrender all of them to you. Ami entrega sira hotu Ita-Boot. And we speak your blessing, Jehovah. Ami deklara Ita-Boot nia bensaun. We pray all these things, oh God, Ami harohan buat hirak-ne'e hotu. By faith in Jesus' name. Hodi fiar, liuhusi fiar hodi Jesus nia naran. Amen. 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 Everybody say amen. Give a mighty clap to Jesus. Hallelujah.